أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Tarekat tuo, tambo alam, pangajian tubuah. Penjelasan jiwa dan raga. Jiwa dan raga itu sakato, artinyo angguk iyo, geleng indak. Bukan angguk indak, geleng iyo. Tu balain namonyo muluik jo ati. Itu namonyo mambohongi diri sandiri. Kami sudah manjadikan manusia, dan Kami mangatahui apo-apo yang dibisikkan oleh hatinyo, dan Kami labiah dakek kapadonyo daripado urat lehernyo. Itulah diri kito. Pantun tarekat. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan bardiri. Nan mangatahui bisikan hati kito, itu dirinyo insan. Satetes jadikan laut, saganggam jadikan gunuang. Sakian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.